Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, ua ciav kuv txawm taug kev mus txog pem ib lub roob suam yaj kho siab heev li. Pom cua tuaj txias zias, nplooj xyoob nplooj ntoo poob zeeg ntsaws puag saum tej los mus. Kuv tig ntsia mus rau puag tim ib nta roob, ua ciav pom ib lub zos Hmoob dawb paug dai ncuv tim nta toj. Ua cas tos nco xwb kuv txawm siv taug ib txoj kev nphob nphob, pom txoj kev ces twb tuaj ntxhuab tag, ho tej nroj tej tsuag twb sawv txij hauv caug lawm. Ua cas kuv txawm taug kev mus deb lawm zuj zus, ces txawm pib hnov muaj ib lub suab poj niam quaj quaj hnov ncia ncia hauv kuv pob ntseg tuaj. Tam sim ntawd xwb ces ua cas kuv txawm mus poob nthav rau hauv ib lub zej zog Hmoob txawv txawv uas kuv yeej tsis tau paub thiab tsis tau pom lub zej zog Hmoob ntawm no dua li. Pom niam txiv pej xeem nyob nplawg ntias rau pem rau nrad, nyuj twm qaib npua khiav ncoo nrooj. Ua cas tam sim ntawd xwb, txawm sim pom dheev ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, lub ntsej muag luag ntxhi, plaub hau ntxhee yees puag nram dua. Tam sim ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm cia li tsa suab hlo quaj thiab khiav los mus khawm nkaus kuv. Thaum ntawd kuv txawm hnov tus ntxhais hluas nkauj hais rau kuv hais tias, ua cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj yuav cia kuv nyob ntawm thaj chaw no tos koj los ntev tag npaum li no, ua cas koj tsis rov qab los li koj tej lus cog tseg uas koj tau hais rau kuv? Koj puas paub hais tias kuv nyob tos koj ntawm thaj chaw no los ntev npaum li cas lawm? Ua cas koj lub siab yuav phem ua luaj li? Thaum ntawd kuv thiaj li teb ntua rau tus ntxhais hluas nkauj no hais tias, tus muam, koj yog leej twg os? Kuv twb tsis tau paub thiab tsis tau pom koj dua li, ua cas koj lam los hais li ko rau kuv? Thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li teb rau kuv hais tias, koj nco tsis tau lawm los? Wb twb muaj ib lub neej sib sib hlub yav tag dhau los. Koj twb tau cog lus tseg rau kuv hais tias kom kuv nyob tos koj es koj yuav rov qab los. Ua cas tav ntuj li no es koj mam li los xwb? Koj puas paub hais tias kuv nyob tos koj ntawm thaj chaw no los ntev npaum li cas lawm? 少年時